Eccoci a Oreo Ecco, vuoi una bella ragazza? Non c'è più, è sparita Mi ha guardato in faccia ed è sparita Noi giriamo per Oreo Un saluto a tutti i youtuber Con, per, senza un saluto a tutti i youtubers Forse è il caso che prima fai il bacio e il cuoccio E' bello prima di parirmi Arco, dici Non si vestigna su YouTube Un saluto a tutti e buongiorno È sera, sono stanco Sono stanco stasera Scusate, ciao Dammi l'ottano